Болдык. Хош келіпсіздер. Ассаламу алейкум. Хамаларге кем бізні технология вебинарымызда онлайн хам қатнашады, кем запистайым көрінады. Исмим Надежда Рахманова. UST, яны Unit Kestrin Technologies транспорт ва инфратузылма технологиялары хақыда вебинарларымызге хош келіпсіз. Хам бұнан ташқары яңгеліклер ям айталама, айталады. Сауаларыңыз болса, бемалу жауабларыңызны ям осаңыз болар екен. Шу тарафтан ям запистан көрілістан көрі, онлайн қатнашсаңыз, өзіңіз сауалыңыз берішке хақларыңыз, имконятларыңыз болады. Харакат кілін Наргиз апар онлайн қатнашышта. Бүгінгі онлайн қатнашушыларға мен рахмат. Әсләгеніңіз үшін, будильник көп қойғаныңыз үшін, ұнытмағаныңыз үшін. О, бір сөт өзіңіз үшін, шу вебинар үшін, вақт ажыратканыңыз үшін. Демак, бошладық. Мана хакикаттан расымның чироли аслыда машу Узбекистанна ям бүлсін дейіп хохлайсыз ма? Агар хохласаңыз, плюс-плюс көп көйінлар. Масалан, качамыз яқында январда Дубайге борып келдік. Шерді хакикаттан пальмалар, машу қозыр күрішіда, мұша шаржада күрілгенаны біләсіз, да, менімча. Шерді как раз Худды шундай курулмокта, и худо халаса вакт келгенде ушарды буляды. Вакт келгенде Узбекистанда ям буляды худо халаса. Ана гэльчих рахом плюс-плюс көп койды. Рахман сезге хурсан ма. Узы аслыда, машу бізнің компаниямызны, бізнің лоухамызны асоси фалсафасы қанака. Транспорт турли момаларны манбай емаз, балки уларны ечімі бүліше керак. Маносы қанака. Қозырдегі замонда, дүниода транспорт бір қанча муамаларына оп келтірілді. Масалан, пробкаларда, юл түрбанчылікларына, газланышда, газ чықарыш, ұшаны орқалі табиатына захира қылыш, да, масалан, да, загрязнение атмосфера дегеніне. Бұнан тышқары шоф күн, захарланышда, бұл яптылар, айнық самана, көп. Көп ахолі шахарларда, да, екі такой, масалан, бозор деген точкаларда, да, масалан. Поэтому, хакикаттан транспорт аварияларға ем бүліші мүмкін сабабларына, да. Шу бүлмәсілігі үчін транспорт бүнге ечімі бүліші керек. Оп хавасыны захарламастан, аварияны оп келтірмастан, яны дегенінің хавсыз, экологик. Мана бемал олма шу бізні транспортымыз шу тарафке как раз анча көп жауаблар бір япты. Шыны үчім ана бізні муалифы Анатолий Юницкий білесіз, да, ұшасына бөйт япты. UST технологиясы оптимал, самарали ва хавсыз. Мұхакикатта, чонки хар тарафтан карасаңыз, ұша бір қанча мәксетлерге еге, Хеч қандай манзарасыны, обхавосыны өңге тұсык емаз. Масалан, қозырдегі заманави транспорт пайду бүлгеніні, Маглев, масалан, да, как это называется, ұша яна біттісіні, ұша тез үрдігініні. Ұндан күра, ұлар ұша транспортларда, рәкөбәтчілер дегеніні, ұша ұзасылды рәкөбәтчілер емаз. Чонки уларыны структурысыны, мәксадыны бош кеча, бізді бош кеча. Просто ұша, худды ұша яңгі транспорт технологияларыны бош кеча турларыны, заманави турларыны. Бары-бір камынды екті камчылікларыны бұл. Қанага, біріншісіні, улар факат текес ерді құрылады. Демак, тоғларда, суғыстыда, чолларда, урмон ічіда құрылмайды. Ва? Икенчісіні минус құрылыш қаражатлары, ба фойдаланыш қаражатлары жүді көп қаражатлар кеті япты. Көп пүл кет арке. Масалан, бір километрге ұша Маглев ям, халегіні нема дейлады. Халегені ұшама, Глев, Гиперлуп дегеніні, масалан, да, транспортларыны, оларды бір километр құрылышыға ұртача 30-100 миллион доллар кетарке. Бізі кейсі,
Мана, хам хар кандай манзарады курулса буларкен, хам 1 километр курулышыга 4-8 миллион атрофыда китаркен. Масалан, хозыр даги Дубайдаги санап чыкканда, немаге кыматырак түшүяпты, чунки кум, да, чолда курулупту, шамол, кумли шамолда булуяпты. Ошо үчүн улар юникарга ичида и ташкарда ям вентиляторлар көп койгондор. Ошо кум шамол оркалуу кырмасун да моторго бузулуп ташымасын. Чөнки хакыйкаттан şu тараптан хавфсизликни рио кылышыбыз керек. Поэтому мисалы кыматыраак түштү. Яны баары бир анча арзон бошке заманавий турларыдан көрө. Шунун үчүн мисалы Өзбекстанда ям курулады. Лекин тасаввур кылыңдар, хакыйкаттан машу 4-8 миллион 1 километр курулушуга инди максадыбыз у перевал орусунда ям кетишке, демек 500 километр болса, шунча маблагларны инвесторлор бошудан тиклашке баары бир шубкаланады. Буляды микен? Тем более билесизлер, да? Севимли узбекча сузларыны буляды микен? Бу масачи, да? Микен, микен? Чи-чи-чи. Шу нарсаларыны. Шуни учу узы аслада худонима деген. Ишонсан, курасан. Көпчілік кесімет епті, курсам ишонаман. Мана билесизлер, якында, халигина Киргизияда, как это, хакимиятыда, да, уже телевидениеда көрсөтүлгөндөр, Машу Скайвей, яны UST, Юницкий Стрэнд Технологичный Корпорейтед, Кудай кааласа Киргизияда курулуш башталмакта, ошону хакында уже жыдый лоха кетипти, маблагдарын йыгып-йыгып турупту, улар да курулса, биздикилер буну көрүп, балки ундан кийин кызыгып, бу инвесторлор жетип келеди. Хозурча, уша гунча, көпчүлүктөбүз, агар биз йыгып туруп калса, биз ям курулуш башлашыбыз мүмкүн мисалы. Шуну үчүн айтабыз. Ким хали билмайды, атрофуңуздагыларга жеткизип берейин, түшүндүрүп берейин. Хоп, яңы кошулганларга хош келипсиздер. Хоп, демек, узу асылда канака авзалликлери, имкониятлери бар машу транспортумузда. Мухандислик компаниясына бирде хакыкатан бүтүн дүйнөдө хамма мутахассислар, уша я инг заманавий технология была ишла дегонлар, мухандислар уша ишла яптылар. Плюс санаат мажмуасы, да, хар томонда машу, даже машу, лойхаге карап, и то реважланыши бор. Бунден ташкары, сено васертификатлар, билесызлар, да, бізде саксон учта патентлары бор, яқында яна учта оленгенлар, ушайнан Дубайда, Худо кааласа мана 15-нчи этап качан тугайды деп сурагандарга дайыма такрарлайапман. Уша учта асосий шарттары бар, уша ичида машу тез жүрүдөгөн транспортуна сертификатлаш. Качан буну өткөзүлсө, уже биринчи шарт бажарылган 15-нчисин, 15-нчи боскычыга, да? Сиздерде эм канакадыр саволор болсо, мархамат, чатымызда жазыңыз. Шул жерде как раз жооп беребиз, да? Плюс чижорат лоихалары курулушу. Маанисы канака, ар кандай катта шаардамы, кичик шаардамы, максадыга карап, шуну курулса буларкен. Бу хам шаарга, аholiga, хам табиятыга, хам хамаларга, одамларга я мисалан да анча катта фойдасыны келтирсе булар экен, да? Плюс мана юловчи ташыш транспортуна бөлгөндө, да, узу асылда, узу автоматик равишта бошкарады. Ошо, мисалы биз Дубайга барып келгенибизде, хакыйкатта хайран болдук. Авалы видеодо көргөнүбүздө, что Дубайда метро автоматик равишта бошкарады, шофёр жок, да? Ошо жерде. Хайран болдук, вай, кандай кылып буларкен деп кызыгып, мана вакыт келди, насып болду, Дубайга барып келип, январда шахсан сынап курду. Хакыйкаттан мана шофёрсуз жетип келипти, кетипти, бемалуу. Худо ошондой автоматик ревишта биздин транспортубуз башкарады, алохода махсус точкалардан назаратчы пункт болады, лекин у ям шарт эмес, чөнки хамысы контроль просто ошо программага карап, хар 2 дакыйка ям юрса буларкен, юргүзсө буларкен. И менен пробкалар ям булмайды, обхава бузулмайды. Билесизлер да, жамы 16 кыл. Так, жазып алып яптымы видеону? Ага, запись болуяпты, Асатбек. Лекин баарыбир канакадыр савол болсо ям, бемалол сурашыңыз мүмкүн. Хыжалат болмасаңыз ям, бемалол сурайм. Хоп.
Ушасына, мана 11 хыл моделларын 16 хыллардан уже ясатылганлар, тузылганлар, сертификат алынганлар. Машу масалан, Юнибус ям, Юнилет ям, Юникар, Юнибайк, Юнивинт. Мана курьяпсызлар да, машу транспортлар. Бундан ташкары грузовой моделларын ям бор. Машу хамысыны хар хыл турлары бор. Одом, одомге, как это сказать? Одом соныга карап маалымат берсаңыз, шерикларым кызык яткандыр. Хо, бу сохада укыш ва иш масаласы да маалымат берсаңыз. Хо, савол сизге ямасадбек, немаги шерикларыңыз уша вебинарда катнашмайапты, факат запись курыяпты. Масалан, запись мен язяпмын, лекин бу запись YouTube-ке чыкады мекен, чыкмайды мекен билмаймын. Чунки хар куны дүнья бойлап 200 мамлекатларда оша видеолар, машу технология хакыда ям, машу транспортымыз хакыда ям, яңгеликлар хакыда ям кетіпті. Ошалардан компьютер қайсы бірі таңдайды, YouTube-ке көп қойышыны, запись көлемге келмейапты, бұл ошаларға автоматик рәвіште кетіпті. Мана хозыр көріпті, йоныңыздам, а, йоныңда отырыпшыпты. Шынарлы. Оша үшін қанака оқыш, қанака еш масаласы, масалан дейлік. Эрта иннинге качан машу транспорт ишке түшөдү, баарыбир операторлар керек болуп калады, да инженерлер керек болуп калады, хар шаһарда да. Бул биринчиси, бул келечектеги иштер аны. Хозурча эсе укуш, мен алдыңгы сапарда айтканман, хозур машу технология хакыда, унун авзеликлеринин хакыда, ва адамдар менен гаплашыш, сухбатлашыш, коллегинин гапырыш, да, нутка санаты. Уша сана, сотыш санаты, хамы сана, уша сырларыны, лайфхакларыны бойынша, алоха докыш болу япты. Бұны хакыдай айныкса, эртеге, инглес тілі, эртеге узбек тілі да, да, якынны инглес тілі да, ям чүнтір бергенмін. Эртеге суат 8-да, вебинарым болады, бұны албатта ютказмай. Кандай қылып, миджозлар білан сұхбатлашышы да, стресны, асапны, курковыны еңгелаштырыш мүмкін. Бұл мавзу хақыда ертеге өзбек тілінде суат 8-да, зумда гаплашамыз, чатымызды сылқы жонаткаман, яна ертеге амы бүгіні эслатаман. Ушайырда анык уқыш хақыда гаплашамыз. Хоп, сауалыңыз, бұнда ешлаш үчін тіл біліш хам керек ма менімче? Албатта, потому что хозырча мана масалан дейлік өзбек тілі білмасам, қандай қылып сізге өткізардым, да, масалан? Халегіні, мана инглес тілі гапырды гонлар, рус тілі де гапырды гонлар, оларда инглес тілі де гаплашамыз, да, Россияда өткізіп, рус тілі де гаплашамыз. Атайлап сізлар үчін, ертеге өзбек тілі де гаплашамыз, қанака шартлары бор, нема қанака яңгеліклары бор, мақсадлары қанака бор, олик тулувлары кызыксаңыз, канака бонусларыны буны эртеге саат 8-да 20:00 саатыда Zoom оркалы хамысыны түшүнтүрүп берилди. Бүгүндөгү вебинар эсе технология, UST технология хакыда ва уша булан боолук яңгеликлер. Поэтому эгер уртоолоруңуз факат ишлаш ва окуш хакыда кызык яптылар, баарыбир уша ишлашта, окушта, баарыбир биздин технологиябыз менен боолук булады. Баарыбир хатто сотуш махараты хакыда урганганыңызга, жеткизип бергениңизге уша мавзусун башкаларга, баарыбир мисалдар технологиябыз хакыда булады. Унун авзаликлери хакыда булады. Улар шу мавзусун билмесе, кандай кылып башкаларга жеткизип береди? Авалы өзү түшүнүшү керек, кызыкышы керек. Кейін бошкаларға еткізі береді. Өзі қызықмаса, бошкаларға қандай айты береді. Ұшан мақоратыға тасыр қолады. И албатты тұловыға, да, өлік тұловыға, бонусларға тасыр қолады. Поэтому подробный рог, ертеге, мана хам технология хақыда, хам мана сұхбатлашыш, давамада стресіні қандай қамайтырса бұларкен, мавзулары хақыда, эртеге саат 8-да 20:00-да алохыда өзбек тілінде мавзу болады. Хам өзіңізге психологик нәрсаларыны, сотуш махараты нәрсаларыны, сұхбатлашыш махаратыны хақыда гаплашасыз, гаплашамыз да шүнтір берама. Хам ұша миссолар біздің технологиямыз бұлан бөліші мүмкен. Ва албатта қандай қылы берді яна оқыш дастурлары бор,
ishlash imkoniyatlari bor, buni ham tushuntirib beramiz. Ertaga soat 8 da. Yangi kelganlarga, hammalarga assalomu alaykum. Xo'p, Aybek, Asadbek, Gulchirahonga уже oldina salom aytgan Татьяна, Леонид. Xo'p, biz esa texnologiyamizni davom qilyapmiz. Kim o'sha o'qish haqida savol berdi? Kim o'sha o'qishini ham boshqalarga yetkazib berishga va shuni orqali kelajakda o'ylik olmoqchilar bo'lsa va shuni orqali sayohat bonuslar yutib olmoqchi bo'lsa, budilnik ko'p qo'yinglar. Ertaga soat 8 da Zoom'da uchrashamiz. Alohida ссылка jo'natiladi chatidan. Yaqinda ham jo'natib bo'lganlar. Biz esa bugun texnologiya haqida gaplashyapmiz. Xo'p, mana sizga Univent masalan. Ko'pchilik mana aytyaptilar, transportimiz. A o'zi transport qanaqalar desa, kimdir даже mashu Univent'ni ko'rmaganlar. Ular asosan Unicar haligini Dubayda yurgizadigan, biz ichida yurib, yurdik o'sharda Unicar'da, da, tropikal Unicar'da. Lekin mana Univent haqida ko'pchilik bilmaydilar ham, nomini ham bilmaydilar. O'zi aslida bu hamma modellarimizdan, 11 ta xil modellarimizdan eng yengil hisoblanadi. 2 kishi uchun yasatilganlar, masalan, tog'lardan, suv ustida mashu yurgizganda ham xarajatlar qurilishda arzon. Ham tez bo'ladi, ham bemalol yengil ravishda mana boshqaradi. И xotirjam mana buni sinab ko'rishdan ancha imkoniyatini bor da, o'sha aynan kim shubhalanyapti, bu qanaqa transportimizda. Xo'p, men shu sohani qanday O'zbekistonga va viloyatimizga olib kirsak bo'ladi? Xo'p, Aybek so'rayapti shu soha. Bemalol mana birinchisini shuni webinarlarni sizlar uchun yetkazib beryapmiz. Qanaqa savollari bor, qanaqa yangiliklari bor, qanaqa bizning texnologiyamizni asoslari bor, masalanda buni hamma savollarga ham javoblarini ham yangilarga, yangi kelganlarga, a'zolarga, ham уже anchadan beri qatnashganlarda, masalan, o'zim men shu sohada 2017 yildan beri qatnashyapman. Sarmoya qilyapman, to'xtamasdan iloji boricha, yana qanaqa yangilik bilsam, yana qushilaman, yana iloji boricha imkoniyatini olaman. Chunki bu haqiqatan ham shu lohani quvvatlashish uchun yo'qadi menga, ham o'sha karyerani o'stirishi uchun, ham shu kelajakda ancha ko'proq ulushlar bo'lsa, shuncha ko'proq dividendlar ham beraveradi. Masalan, bilasizlarda shuni imkoniyatlar bo'ladi. Shuning uchun, masalan, agar siz o'zingizga yaxshi buni tushunmoqchi bo'lsangiz, talabasiman, shunga ishga kirmoqchi edim. Xo'p, o'sha sana qachon sizlar o'zingiz uchun, yangi komanda a'zolaringiz uchun bu mavzu haqida yetkazib bermoqchi bo'lsangiz, siz noto'g'ri ularga tushuntirib bersangiz, ular noto'g'ri tushunadi. Keyin siz noto'g'ri ularga va'dalarni bersangiz, ular sizda mashu kutishlari, niyatlari bilan asabini buzib olib, izvoradi. Qachon? Masalan, siz ham buni to'lacha tushunmasangiz, sizni taklif qilgan insoningizni ham izvorasiz. Undan ko'ra qancha savollar bo'lsa ham, shu eng birinchisini qadamingiz, shu biznesini tushunishingiz uchun qanday qilib shu biznes orqali dunyoga ham o'zingiz moliyaviy vaziyatiga ham foydasi keltirishi mumkin ekan deb, buni hammasini eng birinchisi qadam mashu webinarda qatnashish. Ikkinchisini qadam o'zingiz emas, har safar ya plus 1 deganini, men plus 1 ta. Kamida yana 1 ta kishini shu webinarga olib keltirish, eshitsin, ko'rsin. Masalan, yoningizda o'tiradimiki, yoki alohida o'zi uydan chiqadimiki, mashu ssilkasini jo'natib, o'rganaversin, istaydigan savollarini bersin, masalan. Mana hozir o'qish haqida so'rayapsizlar. O'qishlar aynan shu texnologiya bo'yicha, shu biznes bo'yicha. Avvalo sizni taklif qilgan insoningiz yetkazib beradi, sponsor deyiladi, da? U sizga yetkazib berdimi, qiziqtirdimi, qanday qilib u shuni qildi, o'zi nima uchun shu loyihaga qo'shildi, u yetkazib beradi. Ikkinchisini, u ancha ko'p savollarni mashu sponsor bilmasa, uni tepadagi sponsorini bor, da, ustozlari bor, ular tushuntirib beradi. Haliyam sayohat imkoniyatlari mavjudmi? Albatta.
Просто бу сапар, масалан, йозда ютук олсаңыз, Дубайга борыш исык, 60 харарат гэча, уйда утрасыз, мехмоханада утрасыз, зерекарлику, турымы. Поэтому, масалан, Турцияга, Европага борышы мүмкін, масалан, да? Уже компаниядан болик, элон қылады. Масалан, 2 ил олдын, мана как раз карантин олдын, и 1 марта карантин да болмады. Олар Италияга борганлар, и... Мені бітті шахарыды. Греция шекіл. Римге борганлар и Грецияге болганлар. Вот. Поэтому бұны агар, машу айнан YouTube олышы бойынша, хамысыны яңгеліклар, компания білен боғлик, лоиха білен боғлик, машнака вебинарларда, чатларымызда, устозлар орқалиткізіп береді. Агар иса сіз бұндан ташқары, шолуықыдан ташқары, дивидендлар олыштан ташқары, реферальный бонуслар олыштан ташқары, карьера устыда устышыны лидер, мастер, мақомы, халегені, эксперт, топ-эксперт, да, скай-эксперт, масыл оларда оликлар так и так ұшы, бір ярым мин доллар бонуслардан ташқары кет яптылар. Бұндан ташқары яна қанака узымны махаратымны курсатса боляркен, глобал рәвешті ішлатсам боляркен, бошкаларны ям шу соқысы хақыда еткізіп берса боляркен дейіп, башуны орқалим, осы бәкеда ям қатнашыш, бонусларге еге бүліш, күшімча олекны ям олыш, мысалан, спикер сифатыдан дейілік, да, тренер сифатыдан. Шуны хақыда яна айт ядман, суат саққызда ертеге, Гаплашамыз, узбек тілі да аталып, сіздер үшін мұнықлы. Хам авзусыны ұргенасыз, стресіні қандай бошқарса боларкен. Хам узыңызны, машу саволарыңызны, күшімче имкониятлары хақыда ям ұргенасыз. Байтон бе малол, мана қатнашыңылар, хақиқаттан имкониятыңыз болады. Хоп, біз іса технология хақыда давам қыл ябмыз. Хоп, так... Юнибайк, масалан, бұл ұзы асылыда ең біріншісіні транспортымыздан ясатылған иді. Ұша, масалан, халегені әтіп, кемеді? Стивен Сигал, вот, Стивен Сигал, да, ұшысыны, Голливуд юлдузыны, да, ғанчы көп хакимлар, делегатлар, Беларусияге келгенді, ең біріншіні шу транспортыны сенап құрғанлар, құрғанлар, да, әтіп. Хайрон бөлгенлер, хакиката. Айнан шу транспортыны ям хархыл тағдымотларда қатнашкенлер. Аслыда біз хозыр, ача, уже хозыр сізге айтыма, 20 битта халкаро тағдымотларда, күргізмаларда қатнаштық. Мана яқында икта экспода, глобальны экспода тағдымотларда қатнаштық. Биттасыны Дубайдаги экспо, да, Арабистондаги экспо. Икеншісіні Индиядаги экспода. Карантин давамыда бір ярым ел хеч кәрді қатнашмағамыз, чүнке хакиката хеч кәрді шыны өткізмаған. Худо қаласа, бұй елді яна Германияда ям өткізіл мобта, ұшарды ям ұжы навбатке қатнашышке езілгендар, худо қаласа, ұшарды ям ұжы 22-й халқаро тақдымотымыз болады. Мана ең біріншісіні қатнашуфчі, Машу Юнибайк, асылда 2 кіші үчін қыленгендар, еңгіл, да, ұшы, юридығандар, и бемалол ұшысының... Харкандай манзарада кұрылса боларкен. Асоси шахарлар ічедегі транспортымыз бұ юнибуслар. Көпчілік юнибуслар асасан 7-8-15 ұшы кішіларны үчін ясатылгенлар. Олар ям, как пойсчеге оқшап кұлса боларкен, боғлыны дегонлар, вагончалар. Масалан, худды шуны Қозыр Дубайда сертификатлашыш үшін ем қылымоқталар, чөнкі Дубайда хақиқатта мана біз бордың, дақшат көп одамлары, ахолысымы, бұндан ташқары туристларыны, да, аққа-баққа юрудығы оны. Оларының ұз вақтыда бітті жөйден бошке жөйге еткізі біріш үшін, хам хавсыз, хам пробка тұрбанчыліклар көпайтырмаслеге үшін, да, одам топланышының көпайтырмаслеге үшін, ба, ұз вақтыда еткізі біріш үшін, мана хакикаттан шу моге ечімі бүліші мүмкен. Бір денеге 200-тадан, хар 5 дәкіқада, хар 2 дәкіқада ям, олі борса бүләркен мана. 5-тама, 6-тама, вашнака вагончаларда ұшы өзіміздің юнибустан и борад. И беймалыл машу
Узынгызлар билесизлер, шахарлар ичида улар орточа тезлигини 150 километр ривожданса булярген, хозырча сертификатлардан текшерилген тезлигини 102 километрге аны еткізіп берді. Ошасына хозыр Дубайды бұны синовыны өткізіші үчін аталап 2 километрли трассалар құрылды апты. Озген оқылды біткізішке анкерін апоры уже бошланды. Машу апоралар хамысы станция қылынгенлар. Асосия еш қолды ең екті анкерін апоры. И машу торларына чузайтырса, все ошасына синов олі борады. Хам оғыр юкларына, хам машу оғыр транспортыны, көпчілік одамларына олі борышыны, ваттез ердігін транспортыны. 2,5 километрли юлыны. Уже 2,5 километрны юларыны уже тезлаштырышы үчін, тезлігіні текшірішу үчін машу аталап 2,5 километр камада дорожкалар керек еді. Хопа Садбек сауал беретті. Амалиотке қайерге, так, ну-ка, амалиотке, где? Амалиотке қайерге борамыз. Йоки, мана уз айтыпсыз, Дубайге борып келдім деяпсыз, біздің хан лойха хақыда малымот біліш үчін біз қандай борсак болады. Хоп, мен узбек тілді чүнтір берді. Бұл мавзу технология білан, технология әңгеліклері білан болик емаз. Етарлі дәрежеге ча, машерді хозыр чүнтір бердім. Асосий мавзу әртәге айнан шунге тегішлі, қандай қылып күшілады шул ойқыға, күшімча ойқыға да ұқыш, ұқытыш, ұргетіш ойқысыға, машу қарқыл саяхатке бонусларға еге бүліш, спикер сифатыдан бұтын дөнеге шу мавзу еткізі беріш, бұндан ташқыры бошке мавзулар еткізі беріш, бұны әртәге соат саққызда кәплашылады. Қатнашсаңыз біл боласыз, қатнаш олмасаңыз, демак шу мавзу сізге мүнче зарур емас. Бүгін бұны қақыда ғапыр олмаймын. Хоп. Демак, юнибус, машу хақиқаттан шахарлар ічіда, 150 километрге че юра веруді. Оды транспорт білесізлар, шахарда юрганда, максимальный скорост 60-40 болады. Демак, диярлі учтадан барабар, камрок, тезлігіні, камрок вакт, үшінден барабар көпрок вакт кетаркен, бітті жөден башқа жөйге еткізі беріш. Агар юнин бұш шахарлар ічіде юра вереді, 150 километр тезлігі білен, о демек, беймал ол, машу үшінден барабар тезрок еткізі береді, одамларыны, да? Масал, қарда дірге хеч қолсаңыз қам. Мана юникар бор, узаслада юникар, хам катта моделларыны бор, хам кичик моделларыны бор. У масалан итибор берсаңыз, каттарок бөлгенда, одамларыны коп оп кеткендарге, у 2 рельсли орқалы юрады, да, 2 рельсли осма юлывчи электротранспорт воситасы. Итибор берсаңыз, 1 рельсли бор, трассаларыны 2 рельсли бор. Бор транспортлар ким? Мана ұсылып кетей апты, да, ұшасыны, бор транспортлар кем тепада юрупты, да, бұқамысыны ұша одом турыға қарап, вазынге қарап, тезлігіге қарап, мақсадыге қарап, ба манзарайға қарап, таңланады, ясылады, да. Мана масылан тропическая версия, айнан Дубайды біз ічіда юрдығы омыз, сеніп күрдігі омыз шаржыға бұрганды, бұ тропическая версия. Аслыда, мана качон мен 2017 жылда күшілгемін, мен құдды шынака оқшап, презентациялар орқалы күшілгемін. Хали видео еді, компьютерні видео еді, расымлар еді, хали хич нарса, мана вот таку амалге ұшырдығынлар, ұшлап тұрдығын, ічіде ұтырдығын, ұшарды құрылытты, машынака бүлітті деп, мана машынака пассажирлар деп деген ғаплары йоғы ды. Уша пайта, біз күшілген пайта, біз сармайы қылғанымыз пайта, біз мана лойхаге күшілгеніміз. Инді уша пайта, факат 10-9 этап еді, хозыр мана білесілер 14 этапта, атыгі 5-та этап болды, лекен 5-та этап ічеді, 5-та бұскышлар ічеді, шуынша көп ішлер қылғанлар, амалге ұшырғанлар. Мана тез реводжыланышымыз бұл япты, хакекаттан. Инді, ұшап айтта 9-ші этапке күшілгенімізді, қали даж экофестиваль оғыды, инді бошланды, инді 200 таудымлар орасыда Анатолий Юницкий ұша мақсадыны, машу нәтижелеріні еткізі берген, ғойасыны көрсеттілгенлер. Ұшарда факат Марина Горкада ұзы машу манзарасыны қылынгенлер, 0 километр есеттілгенлер, машу столбалар көп көйгенлер, лекен қали хечкандай моделлер юргізмагенлер.
Наргио, да, 2008 yılda уже modellerini sınav utkazış boşla gelirler. Bana как раз Unicar, Unibike, да, Univin, uşasını sınav kurup, uşasını kılışını. Кейін уже 2018 yıl yozda, уже birinci ekofestival, birinci pasajırlarını Belarusya'da 2000'de birinci pasajırlarını yubırılgan. Nargeo'da уже 5000'de pasajırlarını sınav kurganlar, уже Unilot paydo buldu da, уже sınayam kursa bularken deyip kursa tılganlar. 8-2 mana 2019 yılda Dubai'de yam kuruluş hakkıda gap boşlandı. Çünkü onlar tağdımada da bunu kurup, kızıkı, bizde yam kursa bular деп хакикаттан оша Дуба хакимиятларына жүдә кызык япты яңгыларга инновацион нәрсәләргә поэтому олар шу имкониятларга очык таклифларга очык и поэтому имкониятлар ям бер япты бемагол мана файдаланыңлар ошасыны бергәлектә ревожланайлык анан Дубайдан бүтүн шарка ревожланыш булсун деп да поэтому хакикаттан мышу мен кушылган пайтларымда хали хамысы когызда иде. Хозыр, масалан, сіз яңгі күшіл япсызлар, сізді уже Дубайдегі видео бор, Белоруссиядегі видеолары бор, анча көп пассажирлар, узынгы сустозлар балки уже борып келгенлар, синап күргенлар, шунча көп тақдымотларда қатнашкенлар, шунча көп мамлакатлардан делегациялар қатнашкенлар, уже торта шартнама мамлакатлар білан құрылышыда тузылгенлар, өткен сапар, олдынгі сапар ям айткенмін сізген. Дохалас ел охурге гече яна унта мамлакатларда курулмокта. Мана шунча көп телевидение даям катнаш ятмас курсату ятты. Мана уже Киргизияда курулмокта. Мана уже Россияда узы Медведев, качон нинч ел олдын унге айткенлар, худдашнака тагдымот, авалу компьютердеги тагдымот еткезе биргенлар, а качон уша булады, хакикатен курулыш бошланады, кейін гаплашам издеп. А аслы да не маге унге еткезе биргенлар. Уша пэта президент бульгенда да Россияда, айнан умал бағылар еткізіп берсон Россияда құрылышы үчін. Оды одамларыны маблах еғіп тұрыш бүнча, құрылыш бүнча, қанча вақт кетаркен, хакемият оркалі бұны тез роқылсы бұларкен. Ол шапайта шуп қаланды. Лейкен әске кіріп, и качон Наргиз апар тағдымыты да қатнашып, уже бір нече еу ұтып бүлген, и халегені скайвы екен, халегені юницки технологияларымы кешу, бәрі бір еслегенлер. Мана енді нәтиже құрытты, мана енді Арабистонда құрылытты. Қаны мана Россияда мана яна құрылса, мана Узбекистанда құрылса, анча көп одамлар кем авалы ишонмагенлар, ишонышке мана избот топады. Лекен бары бір білесізлар, торге тор дүні, кенге кен дүні. Бары бір бүләді одамлар кем ишонады шулы өхіге, бары бір бүләді одамлар кем ишонмайды. Бұл шынака одамлар, олар яхшылеке, мана оқпоғылегені жойды қора нұқтысыны ем кідіріп топаркен. Ну енді немайын, бұр шынака одамлар, айнан қандай қылып шында одамлар білан гаплашса бұларкен, олар хақыда, олардан олген итирозларыны қандай туғыры бажарышыге, шынтып берішіге, ва қандай қылып олар білан сұхбатлашышыге, мана ертеге соцсекізді гаплашамыз. Яна савол келді. Хоп, ассаламу алейкум. Так, Мафтумахон ёзяпты. Яңгі күшілгенді маңге компания хақыда ва ішончілігі хақыда айты бірсаңыз олдындан рахмат. Саволыңыз үчін ям рахмат, Мафтумахон. Мана бошыдан ям айтып көйдім. Аслыда сіз машул оқыға күшілгеніңізді күшіліштан олдын компания хақыда хабарыны сізні тәкліф кілген инсон ұндан сұрашыңыз керек еді. Бұ ең біріншісіні. Чүнкі сіз шолы оқыға пүліні текла мұқчысыз, екі текла бүлдіңіз, қайырге теклан япсыз, ұзы олар не мақыл яптылар. Масалан, идыш чықарады ма, транспорт чықарады ма. Олар табиятке захар қылыды гонлар, масалан, бір орта мақсулатлары қылады ма, екі экологик мехрибон ва хавсыз транспортын еткізіп берады ма. Олар ұзы бор ма кен, екі енді бошлан япты ма кен. Олар орқалі сізге ем қанака фойдасы болады, дүниенге қанака фойдасы болады. Масалан да, қанака имкониятлары бор. Бұтын ойасыны аслыда сізні тәкліф қылген инсоныңыздан малымот олышыңыз керек еді. Агар халям олмадыңыз, просто үнге ишондыңыз леке хабар ек сұрайын. Бұ ең біріншісіні. Чүнкі бұ мағзусыға қамыда 1-2 сағат кетаркен, мен бүгін қыскеча ғаприятман, да, масалан, екіншісіні. Устоз ұзы білмайса, сізні тәкліп қылген инсон білмайса бұның хақыда. Оны типадеге устоз бұр, спонсор.
У купрок балки шу компания да шу голана ды, купрок шылар мое колы еб танчадан бэры шу голана ды, балки узы стенап курганлар, масла узы мокшап, мен Дубайга борып келдім, шаржаге борып, машу транспортаны стенап курып, да, айнан машу транспорт ичинда юрып утырып, юргузып, да, ушлап турып, хамыс нарасымге видеоге шып масалан, да. Балки ушарды Дубайге борган хам, балки Беларусия Марина Горкаге борган хам, ушарды купрок машу транспортаны модельларны сенам күрішкен пунятлар бор, да, масалан. Балки бұрты халкаро транспортларге, тағдымотларге борганлар ушарды танишканлар бұны хақыда. Холас, типадеге устозыңыз, я манча көп сізге саваларге жауап беріші мүмкен. Үчіншісіні машинака вебинарларымызда, мана сіз айт япсыз, хоп. Мана компания хакыда ва ишончилиги хакыда айтып берсаңыз алдындан рахмат деп сураяпсыз. Бу хакыкатта машу вебинарларда озмоз бульсаям хар сешамба эрталап мен еткізіп берияпман. Кечки пайта Анвараке еткізіп берияпты, да? Анвараке бизнес тарафтан, мен технология тарафта еткізіп берияпман. Чунки хакыкатта мана айтыпсыз ишончилигингіз. Худо неме деген? Ишонсан, курасан. Мен шу көпчілік айтапты курсам ишонама. Мен шу лойхаге кушылганымда хали хеч нерсе курмаса хам, ишонып, келечегини тасаввур кылып, ва мен узым психологман, бизнес-тренерман, шу сохаге мулеви вазиятыны кучейтиришини, плюс мен икта боласыны узым бок япман, да, ажырашканман. Шуни учун хакикаттан мулеви вазиятыны тугрылашым учун, боларым учун, яхши келечегим таминлашым учун, шунака окшап имкониятларны кидирганман. Поэтому на Узбекистондаги биржагем акцияларга сармоя кылганман, да, ошо сыны фойдасыны көрүп, кызыкып, яна халкаро компанияда катнашсам болор экен, айнан транспортларга кызыкканман, чунки доимо транспортка муктажлык талап болот, фойдаланат. Бундан тышкары саяхатка кызыкканман, масалан. Мана сизге хамма саволоруңузга мана мына жерде жооп. Хам транспорт ривожлануш үчүн имконият. Хам хавсыз экологик транспорт, бұл қозырдегі замондыға талап, демек, яна ұшанге талап болады, да? Хоп, қоғыз дәлігі де кіріп ұлыш оғамен хам дәлі қоғыз. Хоп, ұшасыны. Ва бұндан ташқары хамы керекілігіні, хүджатларыны, хамысыны изботларыны, тағдымытларды қатнашышлары, патентлары, бұл хамысы кабинетіңізді ям ұшан арсаларыны бор. Мұны көрсаңыз, топсаңыз, ұргансаңыз бұлар екен. Хоп, енді масалан, яна қанақа сау. Берді. Ертеге өзбекский вақт бұлан ұнда бошланады ма? Хоп, аслыда мен өзбек тілді ғапырямын. Үч марта тәкірорлады. Агар сізлер ұдыңларса, суатыны үч марта тәкірорланды, ұдыңларса, суатыны шумадыңыз, Қозыр мен шынака чүкір мазу хақыда ғапырямын. Ертеген чүкір мазу хақыда ғапырамын. Шынасыз ма? Узбек тілі де бөледі. Суат 8-ді дүдім. Қозыр сіз өзіяпсіз суат 10-ді бошланады. 8-ді дүдім, 20-00 дүдім. Такрорлады. Мана записіне қайта ішітсаңыз, 5 март асылыда такрорлады. Хоп, мен хам хайли коғыздагиларды кіріп улуш олган. Вот, бүлчих рахом, худдашна кайоз япты. Авало, уша коғызларды көріп, ишонып, келаджагіні тасавур қолып, ишонып, ният былан куш олганлар. Мені менем худдашна кайолганмын. Хоп, интернет унчали яхши емаз. Хоп, интернет яхши емаз бульса, бу ички каршылыкен бүлүшү мүмкін, бу психологик масаласы, качон нозик мавзу хакыда гап кет япты, ёки сіз шубхалан япсыз, ёки хаватырдан япсыз, бұрор нерсе хакыда, сізде интернет бузулуш бул япты, свет уч япты, алока яхши булмай япты, бу фака шунака вебинарларда маз, бу ар ким билан гаплашканыңызда. Бұл автоматик ұравишта болады. Поэтому интернет яқшы бөліші үчін өзіңізге айтайын, мен хавсыз жойдаман, мен өзім үчін керекле малымытыны іштімокчыман, оқырге кече қатнашып, түлі малымытыны олмокчыман. Үша өзімні қаршылығы мүнге қарамастан, қатнаш мокчыман. Өзіңізге тіншілашып, чүкір нафас олып, чықарып,
Eng hayratlanasiz, internet aloqasini ham yaxshi bo'lib ketadi. Bu o'zi tekshirilgan narsa. Mana o'sha sevimli modelimiz Unilod degan, mana xo'proxan. Unilod degan Uflash inglizcha deganini. Nimaga shunaqa Uflash? Flash o'zi deganini mana tez molniyada o'xshatib shosini. O'zbekcha bilmayman, mana yomg'ir yog'ganda mana shu этот молния bo'lyapti-ku. Хоп, ким сурады, кану, уши. Ага, Гульчу Храхон, эртагены вебинарды, кызымны хам кушсан буляды. Бемалол, мархаман, аслада бу вебинарге хам кушылсан кыз буляды. Он сак кыз ёштан, он олты, он сак кыз ёштан ям баландрок, бемалол шу мазусыны, эртаги мазусыны ям шунса буляды, им конятлар ям иштылады, бемалол. Bu balki kelajakda ham foydali bo'ladi. Masalan, tarmoqli biznesda ko'pchilik ishlaydiganlar, bizikidan tashqari boshqa biznesni shug'ullanganlar, ularga ham foydasi bo'ladi. Qatnashsa bo'ladi, ammo haqiqatan davomisini buni kuchaytirish uchun, chuqurroq bilimni olishi uchun bu juda faqat bizni Skyway, ya'ni deganda mana Skyworld community a'zolariga xolos yetkazib beriladi. Poyto hozircha bemalol. Xo'p, вот, халкарой бизнес тукайды, тем более, уша гульчихраху, мархамат, сізге ям, кызынгыз үчін ям, мархамат. Акциялар хақыда өзгена малымыт берсаңыз, елтімос, кем бұны сұрады, так, Асадбек. Хоп, акциялар хақыда қанака, масалан, бізіке, акциялар хақыда хай гаппырыш, эртанима үчін, бізді ұлышлар, бізді акциялар имас. Bizda ulushlar qachonki kompaniya birjaga, xalqaro birjaga chiqishga qaror qilsa, o'sha yerda IPO deganini, initial public offer deganini ishlab chiqarishga qaror qilsa, o'sha ulushlarimizni aksiyalarga almashtiriladi. Aksiyalar bitta donasi 1 dollarda o'sha narxini hisoblangan. Deyli kulingizda 1000 ta aksiya bo'lsa, siz uni qiziqsangiz 1000 dollarga qizda sotishingiz mumkin bo'ladi. Lekin sotishdan ko'ra, aksiyaga almashtirishdan ko'ra, undan oldin dividendlarni olishiga imkoniyatlaringiz bor. Dividendlar qayerdan keladi? Mahalliy loyihalarda, adresni proyekti degani. Hozir 4 ta joylarda qurilmoqda-da, 4 ta mamlakatlarda. Yil oxirigacha yana 10 ta da qurilmoqda. Ya'ni deganda 14 ta mamlakatlarda shu transportimiz yurgizishni boshlanadi, odamlar uni foydalanadi, pulini to'laydi, hammasini bo'ladi va shu orqali kompaniyaga foydasi kelish boshlanadi. Shu foydasidan xarajatga, rivojlanishiga alohida pulini ajratib, qolganini foydasidan 20% dividendlar sifatida ulushlarga qarab tarqatiladi ulushdorlar orasida. Sotishdan ko'ra aksiyaga qachon almashtiradidan ko'ra dividendlardan olib mana passivni daromad bo'ladi. Xo'p, e'tibor uchun tashakkur. Ertaga vebinarda yana ko'pchilik ko'rishguncha o'zimga yetarli ma'lumotga ega bo'ldim. Xursandman. Xo'p, Unilo juda ham yoqadi. Tashqi dizayni ham juda ham go'zal. Xo'p, Unibike zo'r ekan. Menga hammasini yoqadi. Mana Unilo'da haqiqatan ichida men uni tashqarda avvalo hayron bo'lib, vau deb aytganman. Qachon ichida kirdim, o'tirdim. Ishi o'g'lim bilan, ikkinchi kichkina o'g'lim bilan ham, o'sha boshqa qizcha ham bilan o'tirdik, 4 kishimiz. Uzasida 6 kishi ham sig'adi o'sha yerda. O'g'lim ham сразу knopkasini bosish biladi, da hammasini qilib, sidenye tortadi, mashu oldinga ham qilgizadi, kompyuterni ekran bor, ichida o'tirish xuddi o'sha takoy prezident sifatidan o'zingizni sezasiz-da, oddiy mashina emas, mana haligini lyuks taksi chaqirasiz, lyuks mashina chaqirasiz, limuzin-da, bu вообще limuzin отдыхает degan. Qachon ichida o'tirdingiz? Men вообще buni ham tashqarda doim havas qilganman. Ancha ko'p odamlarni rasmga tushganda Berlindagi taqdimotida mana Unitski turgani bilan orqada mana shu Unilod ko'rganini vau vau deb aytganman-da, havas qilganman. Qachon biz Dubayga borib keldik, o'sha yerda ichida o'tirdik. Вообще вот o'zimda ham qanotlar ham ochildi, chunki haqiqatan mashinaqa
Ашнака транспорт ичеде бірнече суатлар юрсаям, юра вересіз да маза тулуев кулесу. Дохаласа тизрок ишке чуса. Анча коп адамлар гейм кунят буляды. Мана бемал в Дубайге боргеныңыз да мана копчулик мана хачге бордылар. Йона деги шахарге мана шаржы. Дубай була масафо 25 дакка. Автобус була, я не мав, этот мини-бас була юрды. 25 дакка етіп келді. И у шерде бимало нашу сона итказы бердек, да, борды. Поэтому уже сона борып курып, танишып, кызыкып, бимало лым конятлары бор. Хоп. Хоп. Яшы курын яптым, иштыл яптым, а? Почему мероприятие завершилось, где пойти оттуда? Мана юкли транспортом из Ямбор, Масалан, да? Хо. Юкли транспортом из Анчаем Кунятлар на Халклыше Мумкин, Масалан, да? Мана Юнитрак. Мана Юниконт. И хылыны бор, да? Белесызлар ушасына. И хылыны бульса. Машу 20 метрли, 10 метрли бор, да, масалан. Уша сана Дубайда гипске чарок уша варианты на бор. Мана Юнитранс, да, узлуксус юг конвейерный, Дингиз Бандаргоха бор. Дохаласа машу сана ям логистика сана халкаланса, анча коп маблаглар, минимче бизнесменлардан чушиш бошланады. Аши норкали дивидендлар ям копрок болады. Ешана ману миткал япа, нема учен. Чунки джуда коп юклар, деньги зорхали, а оли борол мокта, лекин буны джуда кымак, ва коп вакт кетаркян. Ва коп харажетлар кетаркян. Хам одамлар коп бунда шуголанады, хам транспорт тырбанчиликлар бор масаланда. А ондан кора мана машу бізі ечимы оркали, буны тизрок иткази бирса боляркян. Ва харажетлар ямарзонро. Бұнан ташқыры чызықли шахар, табиат бұла ұйғынлікта, да? Машу бемалу ұша. Дубайдайым жүді көп шынақа суни оролары, да, масала? Мана құддашынақа суни оролары, да, машу биноларының құрылы. И орысы да как раз Skyway бұла, яғни Юницкий Стрин Технологис транспортыны бұла, боғланса бұл аркен, да, бұны қамысыны. Поэтому бемалу ұша сыны ям құрылса, анча коп хам ахолыге, одамларге фойдасыны бөледі, мамлакатларге ям, ел батты, мана табиатыге ям хам, да? Мана сізге курсат япты, канака курынышы мүмкін. Машу узы ичидан, немадан и борат, бұны 100 марта чүнтір бергеман. Қызықсанғыз алоуқыда машу структурасыны, шахси кабинетіңізді малымутыны бор, алоуқыда күріп, қызықып, ұргенсәңіз бұл аркен. Мен бұны тараптан чүнтір бер олмаймын, просто сөзсей нәрсе бұны ишоншлигіні, күчегіні білсәңіз, ва хакикаттан машу эластик бұйаныңыз білсәңіз, ва оны күтарышыны, куватыны, еплаулышыны ям, бемалу білсәңіз, ұша менімше етарлы, анима үшін шынака бұл япты, да, ва бемалу бір қанча маны бұттың дарьода, біттасыны ям, чызыш қылса бұл аркен, да, чызылып машу, біттар елісіні. Масалан, көпірі күрілгенде, анча апоралар болы шекерак. А бұл шынча дәрежеге ча прочны, 20 метр, 30 метр, ям, почти 1 километр ям шынака дәрежеге ча болышы мүмкін, турларыге карар. Бұны қамысыны шасси кабинеті да, яқшырок малымыт еткізі біргенлер, бема ұл ұшасымны өргенсәңіз бұл аркен, да? Мана харакатлан ұшчы қысым құрылмасы, мана қандай құрылады, қандай ұша тезімі борда. Плюс интеллектуал бошқаров тезіміні чүнтір берген, мәнді қанака бұл бошқарады. Хо, плюс оны фойдасыны, табиат үчін, ахылы үчін, шахарлар үчін ем еткізі берген, қафсізлігіні ем чүнтір берген, бір қанча сертификатларға еге, қафсіз бөліші үчін. Хо, кім яна сауыл берді? Apple компаниясы қам тарыхыны көрдім, ұқам IPO-ге чүкіштен олдын, ішчіларыға ойлік сифатыдан шында акция берілді деген, ұқам ұлыш құсы бұланады мы?
Yok, bu uşa akça, bu aksiyonerne kampanya bilan sifatadan kılsa buldu. Bizde yok bu aksiyonerne obşistosunu uşa uçun. Bu fakat içkarıda bizne cemaası da içi de kılınsa bularken ve uluşlar. Kiyin uşa bir jüge çıkış uşa akça degenini айтышының хақлары бор. Хозырча бұ ұлушылар. И ликен мана как раз сіз Apple компаниясына мисол келтірдіңгіз. Хакикаттан Apple бошыда учта кіші ясатылгенлар, да? Учта шириклары бұла. Биттісі кейін шубхаланы бұләді ме кейін бұлмаса че онан күра ке пулыны қайтары болай, бошка жоларге тиклай дейіп. Чүпкет туша соқасыдан. Ликен мана хозыр Apple деге акциясыны қанча барабар көтерілді. У хозыр миллиардер бұп кетарды, Стив Джобс оқшап, масалан, бошкелар оқшап. Лекен у шубхаланды ұшап айта. Шыны үчін машу бары бір акцияге хам сабыр токат керек, хам ишонч бүліше керек, ишончли компанияге тіклаше керек. Масалан, бір қанча тәкліфлары келі апты, ишонч йоқ бүлса, шубхаланыш катта бүлса, тіклашны арзымайды. Охырге пулыны, мана хозыр бұны едігон пулыны, мен хозыр шарге, йоқ, дап емаз. Сіз ұшысыны ниет көп қойсаңыз, пул келәркен ұша мақсадыңызге қарап, ічіңіздегі қоқышыңызге қарап. Айныңызда бұ айолар кеттігешілі. Масылан, бұл чықыра қолмана қатнаш епті. Качон айол бұрор нәрсесіні қоқылайды, ба ұша қабыл қылышыге тайор, нема үчін үнге шум мұхым нәрсе білса, пуллар келәверкен. Бұлады мекен келмасайчы, етмасайчы, гап емаз. Масалан, өзім ем сенап көрдім. Качон ки янги расрочка ол япман, 100 долларли, 200 долларли масалан, оды 50 долларли масалан бұлса хам, кандай бұларкен, мана хозыр машу харажатларымге бұны ет япты, мұны күшімчесіні. Иш оныып, бұларкен, епла оламан, бұла вереді, мкон бұлады деп, и худу анча көп мконятларны жонатып, анча көп расрочкаларны шубылан, худуге шкур битказдык, тугаттык, и ушасыны узыге өзімізге күшімші әнші ұлышларымызды олдық мысалан, да? Бәртімі қақиқаттан ішіншіңіз бұлан, өзіге ішіншіңіз бұлан, құдөге ішіншіңіз. Машулу қасын ұржы шунча көп нәтижеларыны еріштіп, мана ішіншіңіп, келәжеге ғауша яқшы үмид бұлан, қарап тұрып, яқшы ниет бұлан, мана ұржы әнші имконятлар очилады, да, құдо қаласа. Хоп, хозыр қанча дона олсақ алмашкен пайта хам акция хам шунча болады мы? Бұны Асадбек саволыңызны қачон бір жаге чықады, ұша шароидлар еткізіп, шартларын еткізіп береді, аны болады. Мен хозыр білмаймын. Просто, агар сізді молеви білім бор, молеви біліміңізге қарап, білесізлер, қанча көпірок ұлышларыны олсаңыз, шунча көпірок фойдасыны болады. Бітті дона ұлыш нема қылады. Бітті хеш нәрсе қылынмайды, онтайым хеш нәрсе болмайды. Қанча көпірок олсаңыз, сізге келәжекті көпірок фойдасыны болады. Бұл асоси масаласы акциялар бұлан, сармай бұлан. Агар сіз кеш флоу, халігіні денежный поток, да, пул оқымы, Роберт Киосаки ойынын қачандыр ойнагеніңіз бұлса, инглес тіліні білсаңыз, кеш флоу деп қырытылсаңыз, онлайн ойын деп, ұшарды күрасыз. Анча молеви біліміңізіні күчеттіресі шоу арқалі. Масалан, хакикаттан бітта екта донасыны олдыңыз, ондан көп фойдасыны күрмайсыз. Поэтому шу асосин қойда шу. Шуни учон, мана имконятыге караб, яна ваяна олышка урзыйды, лекин бу масулиятынгыз сізіки, танловынгыз сізіки. Хохласыз олин, хохласангыз олмай турин. Бу танлов сізіки, бу хайот сізіки. Хамалар узу учон карор қыл япты. Хо, мана хакикатан, качон біз Дубайге борганымызда, Шаржаге кіргенімізда, ұшарда экотехнопаркке, и ұша эко уйге кіріп. Ұша ічедегі модель, да, бұтын хонаге ясатылып, полдан патологияча, машна калинина шахарлар қылынгенлар, и курсатылгенлар, қанда юбырылады, да. Мана беймалу, ұшарда нечен чықаватке юрсаңыз, қайырге кетмокчі бұлсаңыз, ұша компьютерді қарап, білгеланады, тез юрудыгон бор, секи юрудыгонлар бор, да, коп сығыдыгон, кам сығыдыгонлар, да, ұшарда, ұша программаге қарап, дастурге қарап, схемаге қарап, танланады, и беймалу маны чықып, бошке аққа-баққа юры вереді, мана бұту моделіні курсатылгенлар, да, ұша шақырымыздан.
Хо, мана дигмак, бугундаги технология хакада, асоси мавзусын еткізі бірді, кушымча саволарны дубликация хакада, фойдасы хакада, молеви вазият хакада, команды бұна шуғыланыш хакада, Наргисе Шамба, суатса кызда, Анвар Акенеки вебинар бұляды, улушаны хакада саволарге джаво бірады, мана улушларге хакада ян, партнерлар бұлан хакада ян, да, шериклар бұлан шоғыланышы хақыда ям. Эртеге иса Чоршамба күні суатсак кызда кички пайта 20:00-да уша психологик мавзусыны, кандай қылып, асабыны, стрессіні, меджоз бұлан гаплашканда пасеттіріш мүмкін бұля дедіп, шуны суатсак кызда эртеге гаплашамыз. Ва уша укыш платформасы хақыда Янги Skyward Community платформасы хакада гаплашамыз. Масалан, мана сизни кызыңыз агар инглиз тили, рус тилини билса, унга хакикатан жуда макул бўлиши мумкин. Шу оркали бонуслар канака бор, канака яна ўша саёҳатлари бўлиши мумкин, ҳам гаплашамыз. Демак, Нарги вебинарларда кўришимиз гунча, бугун катнашганингиз учун рахмат, миннатдорман. Соғ бўлинглар. Рахмат сизларга.